Loge loge khe chini vice president theke suru khe ye, chini prochar sompadok rao theke suru khe ye, ebong chini organizing secretary theke suru khe ye, brao no phainai hingmo ye, brao no bo chini mthoh ni je naimung chung uaingsouhmung, abo tui ye chung buskang samung tang nai, abo ni aini diro biswas ebong ang Isor ama samung mano khulum ye, tini joto chini MDA organization, chini MDA organization chung tong ou chini Chudin to si samung tangnai, chuba rong sok rong khenai hi je brao manosikota tui phaimo, bono mosto khakchangma kau, khathung thungma kau, ebong chini target tongmo 200 theke 250 wngma kau, hoito tini sari ba asuh brouh phai ya kintu khnai le minimum 200 rao le ong thangnai, ebong chini duita session chung khemo tongo, no program bai khna. Tini chung sari yo 10ta jora kau salai ye, mai mui chálai ye, janja ni je narbai solai maimo jora janja ni thang sulai janai. Khnai aigwi 8ta khe kintu chung phai ye souhphai ye, chini je bishesh bishesh kau salaima, bo dei khe chung somoi pho mai ya, mosto bey bohul, longkai rao. Ang tini poila no san chung ou, chung chaita organization tongo, branch organization. Kintu chung abo chini kagoje potre, black and white, mane ekebare likhito chini yak wo kintu etodin klái ya, kroi chini yak wo chung kau bai samung tang tong ou. Kintu ekta likhito ration card chini yak wo kroi. Mane ration shop wo thanng ye ang ration la ni hing demand khe pho no, ang yak wo ration card kroi khe, abo dealer ni upor nirbhor khe ou. Acha, tuinang pho thanng sning khe o mai nai ha, tuinang pho thanng nai ha, ang no mas ma 20 tarik, 4/11/2023. 4/11/2023 wo cooperative doptor ni registrar chung no order ri ha. Nrao bo Songrongma Mthoh ni branch organization, Chudri Mthoh, Broi Mthoh, Juai Mthoh, Kormochari Mthoh, nrao janja ni je nrao assign khemo, abo daityo, abo onusare nrao samung tangmai ou. Are hing ye bo je amendment khe yamo, bo ekta itihas. Bo le ekta skang le chung kau salai ou chini ya khe branch organization tong ye. Taoh le nrao bo lekha tui ye, nrao bo no tongmai ha, chung khnai di khe joto mthoh no bo baoh pai nai. Chung xerox khe di ye, tini xerox khe di khui ha, khnai xerox la nai, xerox la pai ye, tarpore chung janja no baoh nai. Boro ang correspondence khe bo ba ang no, nini ko Register of Societies, bo ano chithi ri ou, to Sri Khonaram Reang, General Secretary Bru Songrongma Mthoh, salthang manu, amendment of bylaws regarding, mane, chung je saimo abo amendment ba songjojon, abo chung no khe ri ha. Nrao ni je abo saimo ong ha, taoh le nrao sotosphurto bhabe skang skang no nrao sa se khna ou, chini bo Songrongma Mthoh register thepha phi khe, ainoto ba sothik de ongphi no, karon chung no to chini Bru ekta khub dukhojonok kau rao onek sa kau sanai, abo din ma tongphi ou, brekhe bichar khe phi, Songrongma Mthoh brekhe bichar khe phi, bibhinno rokom.